Jak żeście byli na Śląskim Dniu Miodu w tym roku w Pszczynie, toście może tam trafili rynia, kero miała sztand, w którym to sztandzie uczyła lukrować pierniki, malować po swojemu i tam mogli lukrować to i dziecka, i dorosłe. Pierwsze mam pytanie o taką technologię. Skąd masz takie kształty? To takie kształty to się normalnie kupuje wykrowaczki w rozmaitych sklepach, ale też się idzie zamówić. Teraz są takie nowoczesne techniki, że nawet jak se macie takie pragnienie, to nawet wam zrobią w technice 3D, wydrukują rozmaite kształty. Każdy muster. Każdy. Jaki byście ino chcieli. No masz już wykrowaczki i po tym co dalej? Musisz zrobić No ciasto. najpierw trzeba zrobić ciasto, Jakie to ciasto? To jest jakiś... Co jest sam najważniejsze? No przede wszystkim miód i te przyprawy, bo to mąka wiadomo do każdego ciasta do wumy, ale musimy dać przyprawy. Ja sobie robię sama przyprawa do piernika, bo to co tam w tych tytkach w sklepach się idzie kupić, to takie erzace, to takie, ani to tak no, postraszone trochę ino tymi korzeniami. No a co tam jest? Tak? Co zaskocz nos. Co tam jest, No, co by my powiedzieli, że to my byśmy tam tego nie spodziewali? no sama nazwa pierniki, czyli pieprz musi być w tej przyprawie, bo to od tego się wzięła. Po niemiecku Pfefferkuchen, nie? Dokładnie tak by u nas powiedzieli po śląsku na pierniki. No musi być i cynamon, czyli nasza skórzyca, bo niektórzy go dają zimt. Musi być ziele angielskie, musi być zezwór, to się na to go do imbir, po polsku. Kardamon, kolendra. No rozmaitych rzeczy tam trzeba dać, potem to wszystko w meloku zemleć i razem z tą mąką, z tym ogrzonym miodem wyfyrlać. To ręcami fyrlosz. No to inaczej się nie da, bo to jest ciężkie ciasto. No i potem trzeba to dać do lodówki, dać temu trochę odpocząć, rozwałkować i tymi rozmaitymi wykrowaczkami potem wykrową co chce. No tu jest taki dumek, bałwanek, tak robią takie do dziecek, serce, potem w nich zrobię dziurki, tu już taka wiostka z dziurką jest, będę nawlekać na to tako koszczek jakiś wstążki, potem maszka zrobię i to już na choinka jest z taką fajną białą szlajfką bydą. Na choinka myślę do zjedzenia, nie? Ale to myślę, że potem już po setu to się u nas tej choinki stracą. No ale czekaj, one są malowane czymsik, nie? Czym? One są najzwyklejszym na świecie lukrem, czyli macie białko i cukier puder, musicie to wyfyrlać najlepiej widełką w jakiejś szolce i jak już to macie taki to będziecie widzieć pod ręką, że to się wam będzie dobrze napisać, to do jakiegoś nylon bolca, do jakiegoś saczka, takiego mieszka małego se to docie. Tak se to... To już je nafolane, ja? Tak, to jest nafilowane tym lukrem. No i potem użyną tutaj na samym końcu nożyczkami taką malutką dziurka. No i malujemy, jak kto lubi, jak kto woli, jakie kształty, tak to potem idzie. Ja przeważnie maluję białym lukrem, bo on tak najpiękniej wygląda na tych piernikach. Czekajcie, zaraz wam pokorzymy. No. Na tej to gwiazdy. Ja na razie zrobię taki naokoło, żeby było widać, jak to już wygląda gwiazdka najprzód bez lukru, a teraz już wygląda z lukrem, a potem jeszcze można do środka rozmaite rzeczy dawać. Tako nasza gwiazdka do dziecka. Pięknie. No. I aż mi się już nie chce iść do tych pieruńskich wielkich marketów, co by nakupić pierników, które wszystkie jednakowo smakują. A ja widzę, aż ty taki szczególasz, bo też skrzyneczka masz taką ozdobną. Już mamy pomalowane. Są piękne, takie rozmaite. Myślę, że to nawet nie chodzi, do mnie to chodziło o to, żeby razem z tymi bajkami w tej chałupie te pierniki malować, żeby pięknie woniało. Nie ino piernikiem, ale tą atmosferą radości i miłości. Widzisz, bo ta atmosfera radości i miłości to już jest u nas 2 listopada, jak te świeczki posprzątają, nie? A synek był we Włochach, to on padał, że one tam we wrześniu już mają choinka. U nas, jakby w to choinka postroił dzień przed Wigilią, to by my by zarostki podali co niego, nie? No i od listopada nam też ta lajera puszczają dużo. Jak nie z telewizora, to z radia, jak nie z radia, to w tych wszystkich sklepach, jakby my nie byli, ta amerykańska lajera, kiedy się już nie dosłuchać, nie? I potem się ludzie wam zdobo, że atmosfera świąt to jest ten Christbaum, kupiony już cały ozdobiony, nie? Bo się nam nie chce ozdobiać. To już te potem gotowe, rozmaite potrawy, a koleżanka mi padała, wiesz, mówi co to jest. Byliśmy w drugi dzień świąt
kupić sobie pizzę, a tam tyle ludzi było i musieliśmy stać w kolejce. Ją sucho, myślałam, mnie za można robić. A to była prawda. Ludzie, to nie, że my są, bo my mogła być moja dcera, że je leciwo i mnie się wspominają, jakieś czasy przeszłe. Kiedyś my siedzieli wokół stołu, nad stołem była lampa, dawni ludziska siedzieli wokół ogniska. I ta lampa i ten okrągły stół to był kiedyś symbol rodziny, familii. Nie choinka kupiona w markecie, nie gotowe produkty, no coś robione razy. A jak już siedzicie wokół stołu, to te pieroństwa rozczaskajcie młotkiem. Teraz już nawet może niekie, że nawet stoła fałty nie mają, tak coś mi się zdo. A to jest przykre, że nie ma nawet przy czym siednąć i razem pobyć, pogodać i wspólnie spędzić ten czas. Być oczy, nie? Jak się to nowomodnie podymy, face to face, nie? Życzymy wam wszystkiego dobrego.